Prezidente Repúblika lansa Prémiu Empreendedór Feto Timor-Leste nian, no husu emprezáriu feto sira atu investe hodi kontribui ba dezenvolvimentu país nian. Prezidente Repúblika José Ramos Horta sesta ne'e lansa Timor-Leste Women in Business Awards ka Prémiu Empreendedór Feto Timor-Leste ba edisaun daruak ne'ebé inisia husi Asosiasaun Emprezáriu Feto Timor-Leste no mós apoia husi Banku Mundiál. Hafoin halo lansamentu, Ramos Horta hateten prémiu ne'e inspira liután feto timoroan sira atu hakat ba oin, foti risku sira hodi kria buat foun ruma ne'ebé bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun ne'e nian. Ha'u sempre fiar iha apoia maka'as women in economic empowerment, mas para nune'e tenke iha economic independence. Problema barak ita enfrenta, mak ida-ne'e ha'u nu'udar prezidente, balun mane iha Becora hela, inan mesak ho oan, i inan ne'ebé vítima violénsia doméstika, até oan sira be uma ne'e, mai ko'alia ho prezidente, favór, fó indultu ba ami-nia apá. Portantu, ho prémiu ida-ne'e, ideia di'ak ida tebes, hanesan be populariza, aumenta, loke informasaun, kbiit ba imi, ba haree mós ho governu, primeiru-ministru, para haree oinsá bele tenke hetan liután apoiu husi governu. Tanba realidade mak ida-ne'e, ita-nia rain seidauk, setór privadu maka'as seidauk. I ne'e la'ós be kulpa ida-ne'e, governu ida-ne'e, ke ne'e, normal, lori tinan lubuk ida. Prezidente AMTL hateten, prémiu ne'e la'ós atu fó rekoñesimentu de'it ba emprezária sira, maibé fanun sira atu forma futuru ekonomia Timor-Leste nian. Hahú ohin, depois de lansamentu, ita hahú loke aplikasaun. Katak ema hotu bele nomeia nia an, ou nomeia ema ruma ne'ebé mak sira sente merese atu bele sai kandidatu ba prémiu sira ne'ebé mak ita prepara. Prémiu ida-ne'e hala'o husi tinan kotuk, ita bele nomeia ita-nia an ou ema ruma ne'ebé ita sente katak kualifikadu atu manán ba kategoria sira ne'ebé ohin aprezenta. No mós ita bele bá vizita website AMTL nian, www.amtl.org. Iha website AMTL mós ita sei bele haree kona-ba esperiénsia tinan kotuk nian. Feto sira ne'ebé sai manán-na'in ba iha kategoria sira tinan kotuk, no mós ba sira-nia esperiénsia no sira-nia saida mak sira sente depois de sai manán-na'in. Para atu bele motiva tan feto sira seluk ne'ebé mak hakarak kandidatu sira-nia an ba tinan ida-ne'e. Reprezentante rezidente Banku Mundiál ba Timor-Leste hateten, Banku Mundiál prontu apoia nafatin Estadu Timor-Leste hodi diversifika ekonomia iha rai-laran. Ha'u mós hodi naran Grupu Banku Mundiál hakarak subliña dala ida tan ami-nia komitmentu forte hodi kontribui ba prosesu empoderamentu feto. No mós hodi servisu nafatin ba mundu ida ne'ebé bele iha igualdade iha aspetu hotu-hotu, inklui mós igualdade entre jéneru. Ikus, la haluha dala ida tan atu hato'o ami-nia obrigadu ba Nai Prezidente ne'ebé fó nia apoiu sai patrón ba programa prémiu ida-ne'e, no mós fó fatin ba lansamentu. Ba ha'u ida-ne'e mós buat ida ne'ebé inspira tebes katak Prezidente, Xefe Estadu, bele hatudu komitmentu husi nivel altu ba ita hotu katak ita bele rekoñese feto nia kontribuisaun, ita mós bele motiva feto sira seluk, no ita hotu bele kontribui. Timor-Leste Women in Business Awards ka Prémiu Empreendedór Feto Timor-Leste ba edisaun daruak iha prémiu 10 ho kategoria lima, hanesan inisiativa ba empoderamentu ekonómiku, negósiu lidera husi feto iha Dili, negósiu lidera husi feto iha munisípiu, líder feto no feto iha servisu finanseiru. Agostinho da Costa, GMN.